nouvelle épousée et maîtresse des cités. Jérusalem. Un poème du professeur palestinien Ismaël Obaidat. Entre les collines, elle se dresse hautaine et coquette. Sublimée par le Très-Haut frappé d'ébahissement, nouvelle épousée toute parée des étoiles du firmament. Bénie par le Tout-Puissant et ennoblie par les prophètes. À son nom, les oiseaux répondent en chantant le matin. Et le soir, les colombes, encore somnolentes, roucoulent sur ses murailles, pendant que les chevreaux se laissent plonger dans la torpeur suave de son giron. Mon esprit s'est unifié au tien, tout comme la lumière à la clarté, nulle obscurité, tout comme l'eau à toute substance aqueuse, nulle soif. La mort ne peut nous séparer, ni personne ne peut attenter à notre amour. Toujours nouvelle épousée, toujours plus câline et provocante, Jérusalem, ville des Lumières. De par mon esprit, je m'élance vers toi. Chaque jour, je franchis en courant le seuil de ta porte et m'envole très haut et très loin, emporté par la brise, des senteurs de l'encens et des parfums s'exhalant de chacune de tes cours et marchés. Je monte sur tes balcons garnis de drapeaux, de paix, d'amour, de fêtes et promesses de bonheur. Tout comme l'esprit porte les germes de l'amour envers toi et les a ensemencés, mon esprit se laisse porter à œuvrer à la floraison croissante de tes étendues incommensurables. Au lever du soleil, j'embrasse chaque lopin de tes terres, et les soirs de pleine lune, je te chuchote à l'oreille mon amour passionné. En t'aimant, je suis roi, et toi, tu es ma reine et la reine universelle de tous les cœurs. Jérusalem. Je te resterai fidèle en amour, Jérusalem, et t'en fais la promesse. Quand tout passe, tout s'en va pour toujours. Mon amour est immortel. Toujours gaie, lumineuse et coquette, nouvelle épousée et maîtresse des cités, cité des prophètes, cité de prospérité et de lumière.